Pat bi rɛɛn ni kɛn. Kɔ la te lɔc mi ni̱n di. Ɛ di ɣöö ŋäth nɛ kun ji̱. Ɛ te lɔc mi ni̱n di bi jek kä Kuoth. Kä kɔ la te lɔc mi ni̱n di. Ɛn ɣöö jiɛc yi̱th bi mi yɛn ɛmɛ kɛ rɔɔdɛ kɛ kuäärɛ mi cɛ kuany nhiamdɛ. Ɛ pek mi di̱i̱t mi ni̱n di bi Kuoth ɛ puɔth ɛmɔ. Kɔ la te lɔc mi ni̱n di kä kua̱rkɛ diaal ɛ jäl kɛ kɛɛl kɛ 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 ɣöö bikɛ puɔth ram mɛ bi na tɛn. Ɛ puɔth mi ni̱n di bi Kuoth ɛ kam kɛ mɔ. Cɛ wä biakä mal kuäär. Biakä mal. Ci ni bi ni yɛ puɔth tet, puɔth ɛ tet. Ɛ la wä ni program meaning dɛ mɛ te kɔn thin walɛ kɛ jɛ. Ɛ tɛ lɔcdan kɛ dholi ti̱ti̱ ti Kuoth jiɛc ti kuäär. Ala ram kui̱c Baibol cɛ diit dämɛ kɛt mäni dɔ̱ŋ. Aleluya. Ɛŋa tɛth lɔcdɛ kɛ gaat ti yio̱o̱k kɛn gua̱nikiɛn ti kɔn kɛ diit. Ala mi lar a yɔc ɛnɛ. Ala Kuoth cɛ ŋuɔl lo̱k. Kuoth lo̱k ŋuɔl. Kuoth lo̱k ŋuɔl. Ala ram thil rial yɔɔk kä yɛn diaal a tuɔɔk ni kä president Tha̱a̱ŋ Kuey. Ram thil rial yɔɔk a gɔ̱rɛ kɛ warɛga. Bɛ ben yuɔr piny rɛy warɛga ni mɛ yɔp ni lɔ kuɛn la warɛga kɛ ti ciötdɛ kɛɛl. Aleluya.